Thank you, Lord. Isa, ayan o. Dalawa, tatlo, apat. Tingnan mo nga naman. Kala ko iisa lang, guys. Kala ko lang yun, pero meron palang katabi, oh. Hindi ko kita yun, ah. Isa, dalawa, parang gusto ko bang maghanap, guys. Nakaka-inspire kasi. Ano? Dahan-dahan lang po. Yan o. Minyak. Ayan na, oh. Puno na.